Այսօրուան մեր պատգամին նիւթը Ղուկաս Աւետարանի 16, 19-էն 25 համարներուն մէջն է, եւ ասիկա Յիսուսի առակներէն մէկն է, եւ աղքատ Ղազարոսին առակն է։ Այս առակը կարեւոր դասեր ունի մէջը, որովհետեւ շատերս մենք մեր կեանքերու մէջ մեկուսացած անկիւն մը ունինք։ Հակառակ որ շուրջերնիս շատեր կան եւ շատ առիթներ կան, որ մեր շուրջը պատած են, ուրիշներուն հետ կապուելու, ուրիշներուն հասնելու, կը ցաւիմ ըսելու, որ եթէ մեր կեանքերը դիտելու ըլլանք, պիտի տեսնենք, որ մենք մեր անկիւնները այսպէս տեղ մը հանգիստ մը գտած ենք եւ անտեղէն դիւրին-դիւրին չենք շարժիր։ Եւ այս առակի մէջը Ղազարոսի, աղքատ Ղազարոսի պատմութեան մէջը նաեւ կար հարուստ մարդ մը, եւ այս հարուստ մարդին մասին է, որ աւելի պիտի խօսիմ, եւ այս հարուստ մարդը առիթ մը ունէր օգնելու անձի մը, որ իր դուռին առջեւն էր ամէն ատեն, բայց կը տեսնենք, որ այդ առիթը չի գործածեց, այդ առիթը չի տեսաւ, opportunity-ն չի գործածեց եւ թերեւս ալ հոգ ալ չէր ըներ, որ իր դուռին առջեւ ով կը կայնէր։ Անշուշտ, այս առակին նպատակը չէ, որ ոմանք կ'ըսեն, հարուստները պիտի դժոխք երթան, որովհետեւ հարստութիւնը իրենց դժոխք կը տանի, հարստութեան զբաղմունքները, եւ աղքատները երկինք, այդպիսի բան երբեք չի սորվեցներ այս առակը։ Հարուստներ պիտի ըլլան երկինք, աղքատներ պիտի ըլլան դժոխք։ Աս երբեք կապ չունի այս առակը այդ նիւթին հետ։ Մէկ բան, որ յստակ կ'ըլլայ այստեղը, կը ցուցնէ մեր հասարակութեան մէջ, in our society, երկու ծայրահեղութիւններ, որ կրնան գտնուիլ եւ ատոր դիմաց վնասներ յառաջ գալ։ Եւ Աստուծոյ ստեղծած այս երկրի մէջը, Աստուծոյ տուած պատուիրաններով եթէ զբաղինք, պիտի տեսնենք, որ Աստուած ոչ մէկը կ'ուզէ այդ վիճակներուն մատնուի։ Եւ ասիկա, այս առակը յանդիմանութիւն մըն է ինքնագոհութեան կամ ինքնաբաւութեան, որ շատերս կ'ունենանք եւ ատոր պատճառով չենք տեսներ այն առիթները, որ Աստուած մեր առջեւ կը հանդիպի։ It is a rebuke against our complacency. Այս աչքերով դիտուած կը տեսնենք, որ Ղազարոսը առիթ մըն էր այս հարուստ մարդուն համար, որուն դրան քով, կ'ըսէ, ամէն օր կը կենար։ Անտեսեց այս մարդուն, աղքատ մարդուն, հարուստ մարդը Ղազարոսին անտեսեց։ Առիթը կար միշտ օգնելու, հասնելու, բայց երբեք չօգտագործեց առիթը։ Երբ որ իր երկրաւոր կեանքը վերջացաւ, յաւիտենականութեան անցաւ, այն ատեն անդրադարձաւ իր սխալին, եւ անշուշտ այն ատեն շատ ուշ էր։ Մինչ այս աշխարհի վրայ հանգիստ կեանք մը կ'ապրէր, կը տեսնենք, որ իր յաւիտենականութիւնը հակառակը եղաւ։ Եւ Ղազարոսի պարագային, որ մուրացկան մըն էր, ողորմելի կեանք մը ունէր, իրեն յաւիտենականութիւնը շատ բացառիկ ապագայ մը եղաւ, փայլուն ապագայ մը։ Եւ հարցումը, որ այսօր դրած եմ այս պաստառին վրայ, «Ղազարոսը փախցուցիր», կապ ունի առիթներու հետ, որ Աստուած քու առջեւդ Ղազարոս մը հանեց եւ դուն չտեսար այդ Ղազարոսին։ Զանց ըրիր, ինչպէս այս հարուստ մարդը ըրաւ։ Կրնայ ըլլալ, որ հոգեւորապէս կրնայիր օգտակար ըլլալ, կամ թէ նիւթականապէս, եւ կամ զգացական գետնի վրայ իրեն պարզապէս կողքին ըլլալ եւ իրեն օգնել։ Շատ անգամ այս առիթները այնքան յստակ պէտք է ըլլան, որ մենք արթննանք եւ իրապէս քայլ մը առնենք, որ այս առիթը չի փախցնենք։ Բայց մեծամասնութիւնը կրնամ ըսել, որ առիթներ, որ Աստուած մեր առջեւ կը հանէ, կը փախցնենք, ինչպէս այս հարուստը փախցուց Ղազարոսի օգնելու առիթը։ Եւ այսօր երեք բաներ կ'ուզեմ ձեր առջեւ դնել, որոնք մեզի կ'ազդեն, որ փախցնենք մեր առջեւ եկող Ղազարոսը։ Առաջինը անձնասիրութիւնն է։ Անձնասիրութիւնը կ'ազդէ, որ Աստուծոյ մեր առջեւ բերած առիթները փախցնենք, opportunities, missed opportunities։ Եւ այս առակը շատ յստակ կ'ընէ, որ այս հարուստ մարդը անձնասէր էր։ Կասկած չկայ։ Յիսուս չ'ըսեր, որ հարուստ մարդը սխալ էր հարստութիւն ունենալով։ Եւ կամ այս հարուստ մարդը մեղքի մէջ էր հարուստ ըլլալով։ Այդպիսի բան Յիսուս չի բացատրեր։ Յիսուս պարզապէս մեզի կը ցուցնէ, թէ հարուստ ըլլալը կրնայ վտանգաւոր ըլլալ, որպէսզի մարդ արարածը իր անձնասիրութեան մէջ փաթթուի, մնայ եւ չի կարենայ առիթները օգտագործել։ Եւ այս մարդուն սխալը այն էր, որ շռայլութեան մէջ կ'ապրէր եւ իր քովը, իր աչքին առջեւ եղած Ղազարոսին երբեք առիթ չէր տուած մօտենալու անոր։ Եւ համարը, որ կարդանք, հատուածի մէջ կ'ըսէ. «Ծիրանի ու բեհեզ կը հագնէր եւ ամէն օր փառահեղ խրախճանք կը սարքէր»։ Ծիրանի ու բեհեզ կը հագնէր։ Այս գոյները, որ կը յիշէ այստեղը, նշանակութիւն ունի, որովհետեւ միայն արքայական մարդիկ այս գոյները կրնային հագուիլ։ Եւ այս հարուստին այս գոյները կարենալ հագուիլը կը նշանակէ, թէ ինքը բացառիկ հարստութիւն ունէր եւ անոր մէջը, մենք կ'ըսենք, կը լողար, հարստութեան մէջ կը լողար։ Շատ մեծ տարբերութիւն կար հարուստ մարդուն եւ Ղազարոսին կեանքէն ներս։ Ղազարոսը անշուշտ մուրացկան մըն էր եւ կ'ըսէ հարուստ մարդուն դուռին քով կը պառկէր եւ ատի չէր բաւեր, կ'ըսէ պալարներով ծածկուած էր։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ, թէ ինքը հիւանդութենէ կը տառապէր։ Եւ ասիկա անսովոր բան մը չէր այն ժամանակուայ համար, որովհետեւ երբ որ հակառողջական վիճակներ կը գտնուին, մանաւանդ հին ժամանակ, երբ այսօրուայ մաքրութեան չափ մաքուր չէին ամէն բան, ան որ փողոցը կը մնար, անպայման հիւանդութիւն մը կ'ունենար։ Եւ ատի ալ չէր բաւեր, շուները կու գային, կ'ըսէ, իր պալարները կը լզէին եւ ուժ չունէր նոյնիսկ այդ շուներուն քշելու, որ իր պալարները չլզեն։ Կ'ըսէ, կը ցանկար կշտանալ հարուստին սեղանին ինկած փշրանքներէն։ Այն ժամանակ կ'ըսուի, թէ հացը որպէս թաշկինակ կը գործածէին, ուտելիքը վրան դնելու այդպէս, եւ երբ որ վերջանար, կը թափէին սեղանէն վար գետին, եւ յետոյ մէկը կ'աւլէր եւ կը թափէր անոնք։ Եւ Ղազարոսը այդ էր որ կ'ուզէր, այդ թաշկինակի հացերը գոնէ ուտէր, փորը բան մը երթար, կշտանար։ Եւ այնքան խղճալի էր այս վիճակը, որ կրնաք երեւակայել, այդ հիւանդութիւնով, այդ վէրքերով, անօթի, դուռին առջեւը, սեղանին տակ, եւ այս հարուստը օր մը չդարձաւ նայելու, թէ այս Ղազարոսը ինչ արդեօք պէտք ունի։ Աստուած միշտ մեր առջեւը առիթներ կը հանէ, որպէսզի մեզի տուած օրհնութիւնները ուրիշներուն հետ բաժնեկցինք։ Եւ այս հարուստ մարդը մեծ օրհնութիւններ ունէր իրեն տրուած, բայց չկրցաւ այդ օրհնութիւնները գործածել ուրիշներուն օրհնութիւն ըլլալու։ Առիթ մը ունէր, որ ուրիշ մարդ արարածի մը օգնէ, Աստուծոյ ստեղծածներուն հասնի, եւ այս մարդը այդ առիթը փախցուց, որովհետեւ անձնասէր էր։ Իր անձնասիրութիւնը իրեն կուրցուց, որ առիթները, որ Աստուած իրեն կը շնորհէր, տեսնէ։ Շատ բան ունէր, բայց շատ քիչ բան կը տեսնէր, որ կրնար այդ ունեցածը գործածել անոնց համար։ Շատ անգամներ առիթները մեր քովէն կ'անցնին եւ երբեմն կարծես թէ մէկը մեզի պէտք է ապտակ մը զարնէ, որ արթննանք տեսնելու այդ առիթները։ Եւ այս աղքատ Ղազարոսին իր դուռին առջեւ ըլլալը քանի ապտակներ էր այս հարուստ մարդին, որ արթննայ, բայց ինքը այնքան անձնասէր էր, իր հարստութիւնով տարուած, երբեք չարթնցաւ, չտեսաւ այդ պէտքը, որ իր առջեւը կար։ Երբեմն մենք կ'ըսենք, մենք շատ բան չունինք եւ կ'ուզենք մենք մեզի արդարացնել, ըսելով, որ չունինք, ատոր համար չենք կրնար։ Միշտ մէկէ մը աւելի ունիս, աս մէկը միտքը թող ըլլայ։ Մենք ունինք աւելին, մանաւանդ Ամերիկայի մէջ որ կ'ապրինք, աշխարհի 90 առ 100-էն աւելի լաւ կեանքեր ունինք եւ կրնանք օգտակար դառնալ ուրիշներուն։ Շատ առիթներ ունինք, եթէ նիւթականով չես կրնար, ազնիւ խօսք մը ըսելու, բարի գործ մը ընելու, Քրիստոսը մէկու մը հետ բաժնեկցելու, եւ ասիկա կը ցուցնէ, որ մենք մեր անձնական կեանքէն դուրս կ'ելլենք։ Բայց ցաւալին ան է, որ անձնասիրութիւնը մեզի կը փաթթէ եւ մեզի կը տանի մեր պզտիկ աշխարհին անկիւնի մէջ, ուրկէ դուրս չենք կրնար ելլել։ Եւ առիթները, որ մեր առջեւ կը ներկայանան, միշտ կը փախցնենք։ Գիտնականներ սերտած են, որ սագերու երամները, որ կը թռչին, 71% աւելի արագ կը թռչին, երբ որ V shape-ով, V ձեւով կը թռչին, այսպէս մէկը առջեւը, անկիւնը եւ ետեւը դէպի դուրս, այսպէս ձեւը առած V, այդպէս յառաջ կ'երթան։ Եւ այդ ձեւը առնելը իրենց աւելի արագ կը տանի, աւելի արագ թռչիլ կու տայ, որովհետեւ հովը կը ճեղքեն։ Ամենազօրաւոր սագը առջեւէն կ'երթայ, ամենաառջեւը կ'ըլլայ։ Եւ ինքն է, որ հովը կը կտրէ, եւ ետեւէն միւսերը, եւ վերջին ծայրերը ամենատկար սագերը կ'ըլլան, V-ին երկու ոտքերուն ամենաետեւները։ Եւ առջեւը եղող սագը միշտ կը փոխուի իր հետը եղողներուն հետ, որպէսզի չյոգնին եւ ալ աւելի յառաջ երթան։ Անկիւնը առնողը միշտ կը փոխուի իր քովը եղողներուն հետ։ Եւ կ'ըսուի թէ սերտած են, տեսած են թէ երբ որ մենք միայն կը դիտենք վարէն, կը լսենք, մեմնա կը լսենք, որ կը պոռայ կոր մէկ հատը։ Կ'ըսեն թէ առաջինն է, առաջին սագն է, այդ առջեւի անկիւնի սագն է, որ կը պոռայ եւ կը քաջալերէ միւսներուն, որ շարունակեն ճամբորդութիւնը, թռչին։ Իսկ եթէ տկար սագերէն մէկը, որ ետեւի կողմն է, յոգնի եւ չի կրնայ շարունակել, այդ զօրաւորներէն մէկը կ'իջնէ այդ սագին հետը եւ քովը կը կենայ, մինչեւ որ հանգչի, եւ յետոյ ատոնց հետ միասին ետ ճամբայ կ'ելլեն։ Ահաւասիկ մեզի կենդանիներու աշխարհէն անձնուրացութեան օրինակ մը, եւ մենք ալ կրնանք այս օրինակին հետեւիլ։ Երկրորդ պատճառը, որ առիթները, opportunity-ները չենք տեսներ, այն է, որ մենք չենք տեսներ մէկու մը ներսի գտնուած կարողականը, potential-ը, եւ ատոր համար առիթները կը փախցնենք։ Այս հարուստ մարդը շատ յստակ է, որ Ղազարոսի մէջ չտեսաւ բան մը, որ կրնար Ղազարոսին այդ վիճակէն ազատել։ Իր անձնասիրութիւնը իրեն ազդեց, որ նաեւ չկրնայ տեսնել Ղազարոսի մէջ բան մը, որուն ինքը օգտակար կրնայ ըլլալ։ Ղազարոսի կեանքը ձեւով մը ինքը կրնար փոխել։ Եւ այս սխալ վերաբերմունքն է, որ մեզի ալ շատ անգամ կ'ազդէ, որպէսզի չկարենանք օգնել ուրիշներուն, առիթները օգտագործել։ Ամէն մարդ մէկ կաղապարի մէջ կը դնենք։ Ասիկա ամէն ազգի մէջ կայ, հայերս ալ ասոր մէջ վարպետ ենք, stereotype կ'ըսեն անգլերէնով։ որ կ'ըսենք, ասոնք այսպէս են, չեն փոխուիր։ Եւ օրինակ մը որ կրնամ տալ, անոնք որ կառավարութեան վրայ ինկած են կամ փլած են, ըսեմ, կառավարութիւնը իրենց հոգ կը տանի, կ'ըսենք որ ասոնք ծոյլ են, վերջացաւ։ Ասոնք այսպէս են, անոր համար կառավարութեան վրայ բեռ են, եւ չենք տեսներ անոնց մէջ բան մը, որ կրնանք անոր օգտակար ըլլալ, որ անոնց մէջ լաւ բան մը յառաջ բերենք։ Սուրբ Գիրքի մէջ ալ օրինակ մը ունինք, երբ որ Պօղոս առաքեալը Դամասկոսի ճամբուն վրայ կ'երթար, Յիսուսի հանդիպեցաւ եւ ի՞նչ եղաւ, իր կեանքը փոխուեցաւ։ Եւ Դամասկոս գնաց, հոն տեղը ճամբան իր աչքը կուրցաւ, եւ Աստուծոյ խօսքը Անանիային եղաւ, ըսելով որ գնա Պօղոս առաքեալին եւ անոր վրայ աղօթէ, որպէսզի իր աչքերը բացուի։ Անանիան ի՞նչ ըսաւ։ Պօղոսը, կատակ կ'ընես կոր։ Անի մեզի ամէնս մեռցնելու կու գար կոր։ Մենք, ինծի հիմա կ'ըսես որ երթամ անոր աչքերը բանամ։ Եւ Անանիան առաւ տուաւ Աստուծոյ հետ որ Պօղոսը անկարելի մարդ մըն է, անոր ես չեմ մօտենար, քովը չեմ երթար։ Բայց կը տեսնենք որ երբ որ հնազանդեցաւ, գնաց Պօղոսի քով, աղօթեց Պօղոսի վրայ, աչքերը բացուեցաւ եւ Պօղոս ամենամեծ առաքեալը եղաւ, որ բոլոր աշխարհը իր միջոցաւ Աստուծոյ խօսքը, Եւրոպան, Արեւմուտքը Աստուծոյ խօսքը հասաւ։ Եւ այս է որ մենք ալ կը փորձուինք ընել շատ անգամ, երբ չենք ուզեր տեսնել մէկու մը մէջ ներսի կարողականը, potential-ը, եւ թէ ինչպէս Աստուած կրնայ անոնց գործածել, եւ այս ձեւով մեր Ղազարոսը կը փախցնենք։ Մարդոց դուրսէն երեւոյթը պէտք չէ մեզի որոշիչ կէտը ըլլայ, որոշելու թէ որուն պէտք է օգնենք, որուն պէտք է հասնենք, որուն պէտք չէ հասնենք։ Եւ վերջինը, որ կը փախցնենք մեր առիթները, այն է որ ժամանակ չունինք։ Ժամանակ չունինք այդպիսի բաներով զբաղելու։ Այս հարուստ մարդը ժամանակ չունէր աղքատ Ղազարոսին հետ անցնելու, որ իր դուռին առջեւ միշտ կը տեսնէր։ Իր ապրելակերպը, իր ժամանակը կը սպառէր արդէն։ Ինչ որ պէտք ունէր կեանքի մէջ, ունէր արդէն։ Շատ դիւրին էր իրեն համար օգնել այս մուրացկանին, բայց եթէ օգնէր այս մուրացկանին, իրեն անյարմարութիւններ պիտի ստեղծէր, inconvenience։ Այսօր շատ հաւատացեալներու կեանքը տկար է, որովհետեւ եթէ իրենց բնականէն դուրս ելլեն, inconvenience պիտի ըլլայ, անյարմարութիւններ պիտի ստեղծուի։ Այս հարուստ մարդը ունէր հագուստ, ունէր ճաշ, բայց ի՞նչ էր դժուարութիւնը, այս ուտելիքները, որ խնճոյքներ կը սարքէր, հագուստներ որ կը հագուէր, անոնք դարձած էին իր կեդրոնացումը, ձեւով մը իր Աստուածը։ Շատ կը սիրէր այդ բոլորը, այդ առատութիւնը որ ունէր, եւ իր կեանքը գոցուած էր այդ բաներով։ Այսինքն, անոնք էին որ իրեն պատած էին եւ չէին արտօներ որ անոնցմէ դուրս ելլէ։ Աստուծոյ համար ժամանակ չունէր, ինչպէս նաեւ մուրացկանին համար, Ղազարոսին համար։ Բայց ի՞նչ կը պատահի։ Երբ որ Ղազարոսը ողջ էր, Ղազարոսի համար ժամանակ չունէր։ Երբ որ մեռան, այն ատեն Ղազարոսին համար ժամանակ ունեցաւ։ Երկուքն ալ մեռան, կ'ըսէ, Ղազարոսը գնաց, կ'ըսէ, Աբրահամի գոգը, երկինք, եւ հարուստ մարդը ո՞ւր գնաց, դժոխք։ Իրենց տեղերը հակառակ դարձաւ, հակառակ դարձան։ Ան որ հանգիստի մէջ էր, հիմա կը տանջուի, ան որ կը տանջուէր, հիմա հանգիստի մէջ է։ Եւ կ'ըսէ, հարուստ մարդը աղաչեց Աբրահամէն, կ'ըսէ, որ Ղազարոսը ջուրի մէջ թաթխէ իր մատին ծայրը եւ զովացնէ իր լեզուն։ Պատահեցաւ այս մէկը, կարելի եղաւ։ Ոչ։ Որովհետեւ, կ'ըսէ, իրենց մէջտեղ մեծ անդունդ մը կար։ Հարուստ մարդն էր, որ այս անդունդը փորած էր իր կեանքի մէջ, երբ աշխարհի վրայ էր։ Մէկ բանը, որ չէր հասկցած այս հարուստ մարդը, որ ինքը ժամանակ չէր ունեցած Աստուծոյ, ատիկա պատճառեց իրեն, որ այս վիճակին հասնի։ Եւ անշուշտ, երբ Աստուծոյ ժամանակ մէկը չի տար, ըսել է թէ Աստուծոյ մարդոց ալ ժամանակ չունի։ Եւ Առաջին Յովհաննուի մէջ կ'ըսէ, ով որ կ'ըսէ՝ «Կը սիրեմ Աստուած», կ'ըսէ՝ «Կը սիրեմ Աստուած» եւ չսիրեր ընկերը, սուտ կը խօսի, կ'ըսէ։ Ուրեմն, ինչպէս Յիսուս ալ ըսաւ, երբ որ իրեն հարցուցին՝ «Ո՞րն է ամենամեծ պատուէրը», Յիսուս ըսաւ. «Քու Տէր Աստուածդ սիրես, ասոր նման քու ընկերդ սիրես»։ Եթէ ժամանակ չունինք մեր շուրջիններուն, ըսել է թէ Աստուծոյ ալ ժամանակ չենք տար եւ մենք մեր եւ Աստուծոյ միջեւ այդ անդունդը կը փորենք։ Այս հարուստ մարդը դուրս ձգեց Ղազարոսը իր կեանքէն եւ Ղազարոսը դուրս ձգելով Աստուծոյ ալ դուրս ձգեց իր կեանքէն։ Եւ Յիսուս ալ ըսաւ. «Ինչ որ կ'ընէք իմ անունովս այս բոլորին, ինծի ըրած կ'ըլլաք»։ Յիսուս շատ մը տեղերու մէջ այս օրինակէն դուրս կը սորվեցնէ ծառայել ուրիշներուն, ժամանակ գտնել ամէնուն համար։ Այո, շատ մարդիկ մեզի պիտի չլսեն մեր տուած պատգամին, Աստուծոյ սիրոյն մասին, մինչեւ որ մենք իրենց ժամանակ չտանք։ Ժամանակ տանք իրենց պէտքերուն, որպէսզի մեր Ղազարոսը չփախցնենք։ Քանիներդ Ղազարոսներ ձեր առջեւէն անցած եւ փախցուցած էք։ Հիմա որ ձեզի ասոր պատմութիւնը յստակացաւ, քանի Ղազարոսներ փախցուցած ենք։ Ինձի համար, ձեզ հետ բաժնեկցած եմ մեր սերտողութիւններու մէջ, անցիկ եղած եմ, որ մէկ գիշերուայ մէջ փախցուցած եմ։ Յաջորդ օրը կեանքերնին վերջացած է։ Եւ ատիկա մինչեւ հիմա ինձի այսպէս ատեն-ատեն խածնէ, կ'ըսէ. «Ինչ ըրիր անցեալին, չընես նորէն»։ Այս շաբաթ մէկ հատ եւս պատահեցաւ։ Եւ այս անձին վրայ կ'աշխատէի, անցեալ տարի որ Պէյրութ գացի, հետը ժամանակ անցուցի, իր տունը գացի, իր ընտանիքին ալ սկսայ հետը կապ ստեղծել եւ թեքսթով, WhatsApp-ով իրարու հետ ատեն-ատեն իրեն կարճ խրատներ կամ թէ համարներ կը գրէի, կը ղրկէի։ Եւ նպատակս էր, որ այս տարի, երբ որ ապրիլին Տէրը կամի երթամ, համագումար պիտի ունենանք եղբայրութեան եկեղեցի մէջ, հրաւիրեմ իրեն, որպէսզի գայ հոն։ Եւ այս շաբաթ լուրը առի, որ մահացած է։ Առիթներ չփախցնենք, Ղազարոսը մի փախցներ։ Ասիկա, անշուշտ, կը յուսամ, որ, չեմ գիտեր իր հաւատքի կեանքի մէջ ուր հասաւ, այսինքն հակառակ չէր կենար, կ'ընդունէր ըսածներս, կը յուսամ, որ Աստուծոյ հետ կապ մը ստեղծեց, բայց այս օրինակը ձեր առջեւ կը բերեմ, պարզապէս ըսելու, որ մեր շուրջը Ղազարոսներ կան եւ մեր Ղազարոսները չփախցնենք։ Տէր օրհնէ բոլորիդ։